Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, hóbor ól entezar goródde báiyain ól? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja ekkán kúcir hóbor loi házir óiyi. Ki hoilé, Amerikar Donald Trumpor fisóttun boiyar neeli giyói hoódde, háwa neeli giyói, boóñlottún háwa neeli zagói, héndilla neeli giyói. Aziya de asé Amerikar mazé zobordos tará uggúa mitin goijjé, dhaidhóñr ókkol loi. Héçe mitinor mazé ek ek zone ek ek dhoilla sual ókkol goijjé, beggúnor juab Donald Trumpottún diya foijjé. Juab íin dibar cót tattún añçó háfani edde, muk háfani edde, suk háfani edde, hoilla háfani, tái hotá uddá hoi no farer. Yar baade uggúa midiya zaiyóre sual gorér, Iranot mazé hámela ibá kiyólla goijjó de, yián to bazabazi Israil loi accíl, Amerikar uore kiyólla aigel goi. Hétukkúnor mazé Donald Trumpe juab dedde, zodi ki aññí Iranot mazé hámela nogoittám bóliyóre, Irane añár Amerikar Washington foijjonto mariyóre fana gorí dito de tolla bóli, yián aññí ót faiyóre aññí hámela goijjí de. Yar baade zaiyóre ar oinno hotá ókkol hoiyé, fore zaiyóre arekbar hotún baade arekbar hoódde hondilla, aññí Iranot mazé hámela etolla goijjí, zodi ki aññí hámela nogoittám bóliyóre Israiloré mariyóre fana gorí felaitó. Etolla agottún hámela gorí didi. Ar motta ar hottún baade hotábattára, oinno dháikka hotábattára hoóde arekbar hoilé de, hoóde Irane hoóde etem bom banaiyé de tolla bóli, añáttun agottún hámela gora foijjé de, etem bom hoóde banaiyé de, etem bomor fil hóraf gorí diyé, toba gorí diyé de. Arekbar, arekbar sual gorédde hondilla Iranor mazé Ayatollah Hamanair fua Mujtaba Hamanai ehón sodor boinné, híballa kibá fo? En hoiyér ar de asé Donald Trumpe hoódde hondilla, yián hoóde aññí fosón nogorí. Ítara hoóde ar oinno uggúa lidar basíyore doon accíl, Ayatollah Hamanair fua Mujtaba Hamanai sodor boinné de yiánor mazé aññí razi noó. En hoi juab diyé. Aittók yad asé ítarar video conference gom mazé bout hotá hoiyé, video conference goijjé de hoiyé, zeikká ók. Yar fore zai Raciyar raza Putinoré de asé, ekbar goríyore ya hoiló de, honór dhoilla hoóde tuñí loráigan ekkán añáre bon gorái do. Hoóde añáttu ziyán maribár accíl mari félaiyí, ehón loráigan bon goró, bon goríbolla hoóde ekkána modot gor. Raciya hoódde aññí hondilla modot goittám? Hoóde larái bon goríbolla. Tui larái tui cúru goijjós, tui ena bon goríbi. Aññí hondilla bon goittám? Tui super power. Tui ek dóilla ek dóilla bazile de asé, inore súrai doiya tui. Bisar goróiya tui. Tui larái tui cúru goijjós de no ne, tui bon gor. Hoóde aññí bon goille hoóde Irane mare. Ite bóle bon goríba hoilé Irane mare. Tóile ehón Iran hoódde ki, larái bon gorón añárar ham de yián añárar lidar hoói giyói. Amerikaye larái cúru goríbo, larái bon goríbo de Irane. Eçé Amerika ki? Te añárar lidar hoói giyói, añárattú hoóñtte bon gorá foré, héñtte añára bon goijjúm, eçé bútore honíkka añárattú hotá fúna no foribó. Yar baade zaiyóre aró ekkán hotá hoiyé Putinoré, hoóde Hormuz doriyattún hoóde jaház ókkol zadde, jaház híinoré ekkána gorí rastagán kúli dito hoó. Putine hoódde tui super power. Tui ena goríbi ham iín, tor super power ena tui goríbi. Eçé añáre ki hoitám? Híkkeó hári no far. Hoóde ehón yá kúli diyé hoóde, Cinargín zaito der, hoóde añárargín zaito no der. Raciyar de Cinargín hoóde zaáñs, telor zaáñs neeli fare, hoóde añárargín neeli no farer. Tui super power de tolla de. Duniyair mazé óibo Amerika endilla zolil óiye, endilla zolil. Amerika de Israilore fura duniyai ehón sep feladde, sep feladde. Ken super power, endilla endilla dec ókkolore dóñk di di, dóñk di di. Zattú ziyán hári loito mone hoó yían loi felaiyé, zare zendilla gorí maitto mone hoó héndilla gorí maijjé. Kintu Amerika de kúlkuilla bútore hólhoilla gorí felaiyé Iran mariyóre. Keén lage dunnúccan decót mazé de asé Amerikar beésore mariyóre dúa fani baade dúl fani, búl fani nélai hoódde. Amerika de asé unnúccan musólman decót mazé trillion trillion, billion billion thiañ hóssa gorí de asé. Héndilla beés ókkol banail de aziya hé beésín. Hé durot eri zagói forer óile. Ekkána ekkána duk diyé né náki becá bicí duk diyé Irane Amerikare, te ehón super power hon? Te etolla hoiddé, te bái, dua háir goríba, hotá lamba ói zargói. Video re bála lagile share goríba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر ملت عزیز و مبارز ما. امروز رهبری این امت بزرگ را بر عهده می‌گیرم تا در راه شهیدانمان گام برداریم و امت خود را از بندگی آزاد کنیم. ما تا آخرین نفر از میان خود خواهیم جنگید تا تجاوز وحشیانهٔ غرب را دفع کنیم. بیدار بمانید، زیرا پیروزی یار شماست و ارادهٔ ما هرگز شکسته نخواهد شد.